Ka pilna ngiat om lo hi. Tun zong dong lecin bangmah thei tuan keng. Ka thei om kei. Ahi hang Pasian hoihna ka hih takteh kei a tai, Topa sung pan a tai kha thei nam ding hi lo ngiat hi. Ina 2010 USA ka tun uh, USA tung ina 2011 kum ina March, October 27 in USA tung ina ka tun khit zawh kha thum khit takteh Golden Gate Baptist Theological Seminary ah D.Th tua lai-ah na kah ina na ngah thei hing. Tua bangin a sang kah toto ina Pasian thupha hong piaksak ci ni ei. Ina ka innkuan sung uah hih ka sang kahna sung uah zong ka innkuan sung uah thupi ka sak ina nidang ciang zong ka gengen nawn loh dina i zite khong gengen leng kiphasak thei uh ei cianga. Hi ina hih bang zi ka neih khak zong ka nakpi takin ka lungdam hi. Bang hiam cih leh aman hong support thei hi. Ka ut khat peuhpeuh okay a cih lian lo hang aman ka nu hong zui litlit hi. Tua pen kei a dingin a manpha hi. Ama sang a pil zaw bang nei kha leng tua tan kah lo thei mai tak maw. Na sem zaw lawm bangmah zat ngei lo sia pum nangin doctor tong ceng e ci leh a kihuan thei pah dih lai lo a cih dana. A kihuan thei pah dih lai lo a ci a cih dana. Cihnopna tua hi ina hih aman hong support ina aman na hong sem hong sem hong sem ina kei a kikal a lai en en lai en en ina bangmah piltuamna lam luan lo lawmten na lai na sang kah bang hiam na kitel nang cin ka kitelna nam nih om ci kai ve. Bang hiam ci hong dot tak cianga nambat khatna ka sisan la ka sathau om cih siavuante nong gen. Bang hiam cih leh ka lupkuante an ne kik den kai ciang ka gilkial lai en nak elh lua kai cianga khat. A nihna ka samkang kibehlap ci kai ve. Tua tegel ka sangkahna ka met hi ci se. A dang peuhmah bangmah ka metna om kei cin. Ka cihnopna bang hiam cih leh Topa i hoihna, Pasian thu sungah gualzawhna, Pasian ompihna i cih pen, ka cihnopna bang hiam cih leh ama hoihna hi cinah tuni in khangnote nasepna khat peuhpeuh uh never give up maw. Lungke ngei kei un. Na hih khat peuhpeuh uh na khawl ziauziau uh leh na nungvuate na no a khawl na hiang na nungvuate hih pan hih nu hih pa pen citak lo hi hong ci ngiat dih hi. Tulaitakin ei sungah Bowling Green ah kong sung sai tampi tak om hi. Lawmte khangto mahmah uh hi. Bang hang? Haksatna amau no tung hong gen vet lo dih. Amau haksatna phukha lo ding hi. A hiang awng mian a ngahte hihte hau en ci ciang amau bangteng haksatna tuak en cih theipih lo hiang. A hiang a give up teng pen a suakta lo lo hi. A give up lo teng, a lungke lo teng mah in na a semto zo na hi hi. Halleluiah. Tua mah bangin Pasian zong a tawp donga thuak zoten thupha ngah ding na ci kiau bek hi a tawpna Pasian kammal sungah. Maw, tua ahih maninah tuni in hih bang daninah ka bang khat theih nadingin ka lungdam mahmah hi a, Doctor Muana tungah zong ka lungdam hi. Bang hiam cih leh amah zong kei dan mah lungsim puanlente a nei hinah. Man lo a cih leh man lo, hoih a cih leh hoih a ci lian hin. Mel hoih ang kici kei leh zawng ang ci liau, ang ci ziau thei dan hin amah zong. In ka lungsim uh kibang peuhmah inah, Topa nah hong kimukhawmsak kha maw, lawm hoih khat zong ama dinah nei kha. Tua hih laibute sungah zong, recommendation sungah zong aman zong hon khat lai na at ding hi. Hih la siamah Lun in zong hon khat lai hong at inah, Pa Cinte khawng zong hong at inah, nong muh dan hong at un ci e maw. Tua laibu sungah ki-at ding hi. Inah Pasian thupha hong pia inah hih ciang dong hong laptoh theihna pen kei hang hi kei inah ka pu in a tuh khaici hi cin tunin a gen nuam zaw hing. Ka piankhiatna uh ka pu, ka pa khang bel bang, ka pu Khual Pum uh hih lai santakah, ka khuapihte zong hon khat hong om in amau zong tel kha mai lel in cin. Inah ka pu inah mi thupi sim het loh, kuaman zong a na zuih nop het loh Topa kammal pen a na tam hi kei ve, neucik khat Pasian a lungdamsak kiukiauna hangin a suan le khak tungah Topa nah thupha pia hi cinah tunin nang zong tua kipanin panla in, ken zong panla ding hiang, Pasian lamah thahat ni. Thuakzawhna, gahkhiatna le Topa mai-ah kalsuanna Topa nah tuni in mimal kim khat ciat tungah Topa nah thupha hong pia ta hen. ZIKY te tungah zong nakpitakin certificate kilawm lopi hi taleng nong piakna uh ka lungdam. Tua ahih maninah, Pasian hoihna, Pasian ompihna hi cin kuamah tek tungah nong itna uh le nong panpihna uh tunin mu ka hih manin nakpitakinah ka lungdam hi. Ka lungdam phatdiauhna an sai khat bang khat a kituakin hi leng ka theih loh kalta an ka an man ding na kipia pahpah hi. Tua in i mipihte thupi ka sakna maw, khuasung ka bah dipte khat veivei bang vak ngam lo dekdek hing. Hong ki-it lo liang ahih maninah tua khit takteh sia aw kuamah na gen ken cin an pal ka ban ka zel panin hong kilot leklek kinken hi. Inah tampi tak tua banginah na mel uh na min hong gen kei ning. Na Pasian na zahtakna uh cih pen nakpitakin ken na na mu kha hing. Zomite pen a dawi lo hi hang. Mi citakte hi hang. Mi thupi namte hi hang. Halleluiah. I siate zahtak ni. I makaite itbawl ni. Tuni in nang zong hun khat takte a sia ding hi teh, a makai ding hi teh. Na suan le na khakte hun khatte mi lak a makai dingte hi. Tuni in tua banga a kalsuante pen a khangin mi hamphate hi cih tuni in ah a gen nuam hing. Hing in ah, tua ciang ka lungdamna maw, tua tom in ah hun zong om lai ciangin ah ken tua teng gen nuam hing in ah. Siapa na tuak nai ken la. Tun letsong piakna hun nei nuam i hih manin ah, a masa penpen in ah Pa Cin maw, RAG pawlpi pan Pa Cin in ah tangsin piakna hong nei masa ding a. Tua khit tak ciang tuni in ah pahtawina a pia nuam pa kua hi ta leh letsong tuamtuam a nei khempeuhte hi hong kahto in ah na tuahsukte hi lam hong tuaksuk un cih Jesu min tawh pulak nuam ing. Letsong piakna hun tu in ah Jesu min tawh a ban a ban sam ni. Manzaihte na ready un la, man na zai vo le. Pa Cin, Pa Cin. Nu Ciangte, Pa Cinte. Pa Cin a om hia? A om pak kei a leh, letsong piak ding hong kiging na om uh a leh Jesu min tawh a banban nong pai nei nuna hong sam pai ngei leh. Hih lam zui nang pai vo le. Lungdam hong ei. Sia Khai, Sia Stephen Khai. Ko tawh kiveng ung maw. Ka veng vuah mi kizen mahmah kua om hiam cia ka dot vua leh Stephen Khai kici. Ko nung deuh mahmah in ah inn thunget bawl ungin, hih ka vengpa pen veng thusa cia a la hi ung. Amah a kizen ngiat. Tua ci bang thusa khat ko in ah panmun a ngah hi. Tua ciangin ah a buaih lakte zong nak lungdampih mahmah ung. Ko kei pen EBC Bowling Green pawlpi kem siapa ka min Sia En Thang hi. Ko pawlpi in ah ka lungdampihna uh ka lah nadingun ah lai ip khat hong pua ngei guai. Lungdam ei le, Topa'n thupha pia ding sia. Om lai le a banban in hong pai neng Jesu min tawh hong sam ing ei. Nu Kim, Nu Ciang, hih pak pan ken kong tawi belbual pong hang. Nupite min tawh letsong hi na maw. Nupite ang kahto vo. Piak khat ta pia khawm ni ei. Pak kual le lai ip zong. Mana zai vo guai, mana zai vo, na zai zai vo. Lum luai ciang a, a pualam a om khai, sorry peuhmah na. Zo ngei na maw, ei a ding a lian pen tangcin puan dan a ka ngaihsutna hong piaksak dia ZIKY. ZIKY makaipipa ka cial hi na maw he. Tu pen sianhua ding maw. Pata do hong piaksak ka cial ngiat hi. Khut ben a tong huai, khut ben a tong. Ciang, puan zo, puan zo hi zo, lawmnun sianhua hong piaksak le ve maw. Ya, ciangin maw. In, hihte pen nainganzi minam vai-ah Pu Cin Sian Thang in na silh khin inah, tuate Pasian lamah Doctor Khualte, Doctor Do Khamte in maw, Doctor En Note in a na silh hi inah. Ya, tua Pa Do, tua zong lungdam ei leh. Lungdam ei, lungdam ei. Topa'n thupha hong pia hen, hong ngaihsun thei uh cei guai. Oh, WM pan a laisai, Topa'n WM te thupha hong pia hen oh, ka laisai. Oh, ho. Koi ma nung na zaih dih vo. Oh, Nu Kimte innkuan Sasang, Sungnu. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen oh. Ko nupa in zong ta hih puan laisan silhsakna le den cia hun zat ciangin a pia ding ka ci hi na hiah. Tun hong pia khol hi mai ning in a mate. Hih pen tun tu ahi a, sang panin ah ken zong doctorate degree ka man nadinga ka thesis le ka dissertation tuat pana ka, a kilakhia ka gelh laibu mate. Hi in ah, hih pen a kihong khia nai lo hi in ah. Amah a kipeksa ih ciangin a mate, tua pen hih ka laibu kei gelh mah author hi in ah. Ai, a laibu hong cawng ngiat pah zong suak ing. Bu 50 kong puak le khawng khin in ah, tun bel om ken a deih om zenzen le zong ki-order thei maw, hong ki-shipping ding hi. A thulu pen Seeking, Saving and Serving the Lost ci in ah, Evangelizing and Ministering to the Zomi Refugees in the United States of America in the Making of Disciples ci. Thulu zanga dissertation ka gelh tuang ki-approve. Ya, bu a kitho hi in ah, khangthakte a dinga resourceful mahmah ding. Zomite US i tun dan khawng, refugee ngah dan khawng, Zogam ah missionary te hong pai dan, Christian i suah dan le America gam donga Christianity i kep dan limtaka resource tampi ka koih hi in ah, tua zong amah deihsakna tawh mate, siapa na hong pia hi ning hi. Khutbetna tawh, khutbetna tawh, guai. Tua cia lawmnu na puan laisan silhsak nak nei hen. Na zin silh khop dan na ngaihsun vo maw. Siapa zong. Hiang, hong pai vu le. Lo kal ru. Gen nop om le zong mate. Ci ta si le zong ko innkuan in sianu le siapa pahtawina puan dum khat le puan laisan khat. Amen. Lungdam lua ei, kuamah tek tungah Topan ama nopna, Nu Kang hi ta, Sia Doctor Muana, Sia Thang hi ta leh, WM lam pan, nupi lam pan, Sa Sangte innkuan, Sungnute, Nu Kimte, Nu Ciang, Pa Cin, ZIKY pan hi ta leh Topan ah ama nopna tawh Topan hong tuam hen la, tua na piakte uh na suan le na khakte in zong ngah kik ta hen. Mizo ṭawng kan hre vek lo mai thei a, ဗမာလိုပဲ ပြောလိုက်မယ်နော်။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ အားလုံး ပိုသိစေချင်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ Reverend Doctor Stephen Khai ဒီလို ဘုရားနဲ့ ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို သင်ကြားမှုမှာ ဒီအထိ သစ္စာရှိစွာနဲ့ ဇွဲရှိစွာနဲ့ ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို သင်ကြားလေ့လာတဲ့အခါမှာ အဆုံးသတ်မှာ ဘုရားသခင်က သူ့ကို ကောင်းချီးပေးတယ်။ ဒီအရာတွေအားဖြင့် မြောက်များစွာသော လူတွေပေါ်မှာ လွတ်မြောက်ခြင်း ရှိပါစေလို့ ဒီနေ့မှာ ဂုဏ်ပြုချင်တယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်လည်း ဒီနေ့မှာ Reverend Doctor Stephen Khai ရဲ့ သူ့ရဲ့ အောင်မြင်မှုအတွက် ဘုရားသခင် ဆက်လက်လမ်းပြပို့ဆောင်ပါစေလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်သရင်း အနည်းငယ်သောအရာနဲ့ ပြီးဆုံးပါတယ်။ Pa Chung hi ngei. Hih tengah Bowling Green a tung masa pawlpi masate khi Halkhate zong tua ZCC te zong maw. Tua put lai pek pana om a kipan a patpih pawl hi ing inah. Tun bel Methodist hi a, Faith Methodist maw hi nai a, hih Walmart gei a pen. Hih tengah Methodist pastor a sem lai hi ngei. Tuna Stephen Khai te nupa i hih pilna sinna lamah a uk dan uh ka ngaihsut ciang kei tawh kikhai lua inah kei pen tan lang bang hi leh amau bel tan 20 bang hi mai inteh. Ken pilna sin pen uk vet lo. Tua pawl hi ing inah ka ngaihsutsut ciang a lungsim uh a san dan le a khauh dan pen lamdang sa ing. A innkuan haksatna ahi zong inah amau i pilna lamah a pai ziau pen ka kingaihsut kei tawh ka kikhaih teh zum mai ing. Tua hi inah tuni-a hih Doctor Buai a thuapa a ngah toh toh pen lungdampih mahmah ing. Tua pen ka lungdamna tawh hih lai hawm khat pia ning inah neu mahmah ve inah amau ngaihsiam ding inah zong thum ing. Pia ning ei leh. Lungdam hang ei, dena hong pia masa Pastor Zoma, Mizo Bowling Green Mizo Church panin ah, hong lungdampihna hangin ah nakpi takin ah lungdam tute hi a Sia Cung. Amah bel tun bel zong di ci leh a kum zong tamtan ahi thei nawn lo hin. Ahi zongin ah amah pen a upatna tawh kizui-in, i lungsim hong bun kha thei ding maw? Thugen siam mahmah hi. Pasian a tapa zong thupha hong piaksak inla, nong vawhkhiat uh, nong tohkhiat uh, tua bek hi lo, thusapa tungah zong hon khat na koih uh a om ahih manin tuate khempeuh Topa in ah a zah 30, a zah 60, a zah 100, a zah 1000, a zah 10000 dongin a Topa in ah hong thuhsak kik ta hen. Cin tua teng ken hong gen hi ngei, nakpi takin ah ka lungdamna hong pulak phapha. Tuni a hong paikhawm letsong zong piak kul lo hi, a hang pen khualumpi lak ah hih ban hong pai uh pen nakpi takin ah lungdamna hong pulak phapha nuam ing cin tua teng zong, hong pulak phapha hi ngei. Topa min hong kem khat ciat thupha hong pia ta hen uh. Halleluiah. ပေးတဲ့လူနဲ့ ရတဲ့သူ အတူတူပဲ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Sia Stephen Khai, Doctor Stephen Khai hong thugen khat hong gen ding ei, ka phawk vilvel khat. Laisin lai-in ah Sia Stephen Khai in ah, Sia Hau aw, ei i buaih ngahte pen ci a man, mi ihmut kal ah i ngah hi ci. Hi in ah mi ihmut kal ah buaih kingah ahi phial zongin ah Doctor Thuap Ni bang ngah bek tham loin tuni letsongte i muh tak ciang zong phalbi tawntung silh khopin um mawh kai ve. Halleluiah. Tua ahih man ei zong puan khawng kisap leh bel kipan leng hi lo dia. Kipan in ahi leng piang thei hi, Pasian piangsak thei hi na cih leh piang ding mawh kai ve. USA gam sungah studio lian pen a nei, Tyler Perry in bangci gen hiam cih leh, mipite tungah na gen nop a tomcing na gen nop om hiam ci-in kidong a, bang gen hiam cih leh, never give up ci hi. Tua ahih manin ah a pil pente zong a sang pen hi pah lo. Pasian tawsawn a, Pasian muang a, never give up te pen a sang tung hi lel hi cih tuni-in ah Jesu min tawh pulak nuam hi hang. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. Hai leh hunte a zomin pai ni-in ah, letsong piakna i zawh khit tak ciangin ah tu-in ah siapate innkuan pan ahi zongin, pawlpi pan ahi zongin ah, mipi lam pan lungdampihna pulakna a nei nuamte in ah minute 2 ta pulakna hun hisak ni. A vekin ah innkuan lam pan le pawlpi lam pan om khempeuh Jesu min tawh hong pah ni ei leh. Sianu nong ning masa dia. Khutbetna tawh kimuak ding ni guai. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. A masa in Topa tungah lungdam ko nuam ing. Tuni pen min pen kinei kha thei inteh, lum cih takin lumin sa lua mahmah in ah, i dek khong kawt, i puan khong nel maw taw. Hong ana mahmah ing. Hong ana mahmah ing cih dih lo bang gen dan ding zong thei keng. Khuahun pen haksa lua hi, biakinn neu si, aircon ten hong zo lo maw. A kuamah ciat in hih haksatna, a satna pen i theihsa hi maw taw. Sawt pek a 89 bang hi veva a piahsa i cianga hih teng thuak dia nong pai limlim man un zong, Topa maitang na et man un ah, kote nong uap man un ah, nakpi takin lungdam ko hi na, note gimna le na supna bainate uh Topa na zah tampi in na masuan va ong limcisak hen la thupha tampi tong vuk ta hen. Nakpi in lungdam ko ing. Ko pen nilai ni, mete i va buai lak pen. Ka va paina uh Indiana lama ka paina uh zong pen sanggamte i zong pawlpi mite i zong in ah, off day la ngekngek in ah ong pha in ah, inn ngak zong na om in ah an ong huansak a pai khempeuhte a ding i nek, oltaka i nek theih ding in ah, sanggamte mah in, Lalpu sanggamte lam mah in ah nong na huansak in ah, tampi takin ong sup lua in ong gimpih hi uh teh na tung vuah ka lung uh dam mahmah. Tuni a hih banga a pian theih nadingin zong, Topa phalna om ahih manin ah hih zah bangin ong uap thei in ah note maitang ka muh ciangin ah ka lungdam mahmah hi. Ong zahtak mahmah ing na vek un maw. Topa hoih ngiat hi ko a dingin ah, a tawntungin Topa hoih in, Topa ong itna pen ko tungah kicing den, hawmthawh om lo. Leitung i hih ciangin ah a tua ci si nge cih pen a om den hi, ahi zongin ah, a tawntungin Topa ko a din hoih in ah, phu khop loh tawkin Topa na thupha hong pia in. Hih bang hong pian theih nadingin zong ko ia inntek pan lunggulh den, kei pen hih zo lo dih kei ciangin a thupi deuhin ut veng aw ci den. Ken pen haksa sa in kum ngei khol lo om lele. Ei hang i lungsim khat a ve. Aman a gelna ka le i nial zong a lah ta lo dih. I kuppih zong a lah bangmah kikhang khan vava lo dih. Amah pen a pai ngei khat a pai dan khat ei cianga. Dena sia chunga i cih dana. Amah pen sin pha mahmah e maw. Hi na na pen a tup a sawmte pen a tangtun mateng pai hi lel. Mi dan bangin en lenga i pau thei peuhmah i ciangin ah mang kawmkawm vak e cih huai. Pau thei mahmah le man vet loh. Ama lai a pai suak thuah bilbel e maw. Hi na ama lunggulhgulhna mah banga Topa nong gualzawhpih in ah, a kul le kitangsam bangin zong nate hong kicingcing maw. Ka pawlpi mite tungah zong a thakin nakpi in lungdam ko ing. Tuni in biakinnte nuamtaka hong zangsak in ah, neih le lamte hong kaikhawm tek uh in ah, ngal le thate hong pia tek ahih manin zong pawlpi mi mimal kim tungah zong nakpi takin lungdam ko ing. Tua khit ciangin ah, hih lai-ah hong kihel thei teng zong tungah nakpi in lungdam ko ung. Tu ciang hong kihel thei lo a khual a tual pan zong, lungdampihna cih sum tampipi hong kikhak in maw. Tua hong khak khempeuh sanggam u le nau lawm le gualte tungah zong lungdam a thakin ko ing. Tua kei pen bangci dih a, ka gen dih teng zong gen lo khawng a hong khawl zel thei ding in ah, hong gimpih, hong tawlpih, tuni bang pen bel, an huante bang gim mahmah dih, ei a sunga omte hong gim mahmah hi ciang maw. Tua cianga hih i la siam, siama nute khawng hong tung thei in ah, ia, i tun ciah kha khen ven sawmte te khawng hong pai thei in ah. Tua zong hong tun theih nading a ia ka lawmnu Koli in ah, Nu Vung aw, i na pawi uh a picin theih nading in ah, sawmte Mizo gam ah zong a minthang mahmah hi ven ah, sam ni ci e. Ken bel dawng vat lo e, kei ki zong lai khat hi leuleu. Dawng khol lo e. Ciang. Ei a ven nupi ciang a, a na di nengneng ngaihsun e maw. Cih dan khawng in, bangbang ei zong haksa sa kei in, kei man tavuan lakpih ding hi ing maw. Hih pen a maimai hi lo. Amau lawh dan bel sia Steven ta hi den in. Tua dan ei ciangin sit thupi mahmah ei ciangin ah pan la khawm dih hi hang, sam ni a puicingsak theih nadingin ci-in. Tua amah mah i hong gelpih, hong tawsawn hi lai ei, tua zong, Benben te chhungkua bulah lawmthu ka sawi. Bakah vawiin ah ei le in tul pawh, chaw pawh, chaw bel lian tawk pahnih kha an rawn keng chhumsa in tih vel a nia, min ṭanpui nasa, harsatna pawisa vel pawh eng emaw pawh mamawh mah ila, min pui tul in an lady a ni, an ni chhung chu maw. A pa chu pastor ni nge nge a, midang nen a inang lo ka lo ti zia a maw, kan pa bulah pawh kan insawi ṭhin a, ka lawm takzet, hetiang ṭhian ṭha ka lo tawng pawh maw, an ni chhung leh a u leh naute bulah pawh Lalpa in masawnna leh malsawmna min peksak rawh se, ka lawm lutuk a ni an ni bulah pawh. Ina ka lawm le gualte tungah zong ka lungdam, a kuamah peuh tungah zong siate zong tampi tak hong mu ing maw. Lungdam mahmah ung, tuni pen khuahunte haksa lua hi. In ka pa un a cih tak mah in ah amah pen lai uk in ah nidang a Washington lam ka om lai a kah cil bang vua pen sangkah le bang kah lo la bang om, amah zong haksa sa peuhmah in ah a lungsim kha vai ciang a, a kahkah mah nei hiam, a zo nei hiam, a zo lo nei hiam ci leng a zo lo cihte pawl la kampau nuam lo. Kidong leng zong hong dong lo khawng a om nilnel thei in, cih dan khawng a om in ah hong hi toto in ah Topan gualzawhna mu toto sak khawl nuam tuan lo e maw, a sin pha ahih ciang a. In ah tuni ciang dong a Topan gualzawhna hong mu to sak in ah, haksatna tampi zong kithuak to maw. In Topa pen ko a din hoih ngiat hi. Dena hong din bang ciang pen tua a nat hong dam kang a ka lungdam koh lai vua. A thahat mel a hi ci ding khemkham vua ka mit khan mu e. Bangbang ahi zong Topa pen ka phawk loh laitak nangawn vua thupha hong pia a. Kei bang bel, ia siapa Kolipa cih dan takah hih tantan bel a tum lo, ka ngaihsutna nu a cin lo. E mai, ina amah pen a lunggulhna pen Topan ngaihsutna pia ci mai ni maw. Ina tua ciang ka tun mateng ci a hanciamna nei ina lunggulh ngiat. Tua a lunggulhna neisak zong Topa hi a, a tawptawp ah gualzawhna a musak zong Topa hi a. Topa pen ko a dingin a hoih tawntung ina, ka ihmut laitak nangawn vua thupha hong pia i biak Topa hi. Ken tua zong gen dingin kuamah peuhmah zong, bangci dia hong ana lua, hong sa lo mahmah hi, kei zong sa sa lua hi. Na tung vua lungdam ngiat cing, na sup na bainate uh maw, na pasuan vua Topan thupha hong pia hen la hong makaih ngiat ta hen. Nakpi takun lungdam ung. Ci mai ni, ni sa lua ina.